Cuida tus muebles de madera. Protege a tus muebles de la luz solar directa y de ambientes muy húmedos. La exposición prolongada al sol puede desvanecer los colores y causar grietas. Utiliza cortinas o persianas para protegerlos y evita colocar los muebles cerca de fuentes de calor como radiadores. Y recuerda, un ambiente con buena ventilación ayuda a mantener la humedad bajo control, evitando que la madera se deforme.